Niestety nie zawsze można pożeglować, gdzie wzrok poniesie. Ale zawsze można się czegoś nauczyć. Na przykład kilku praktycznych słówek po angielsku dla żeglarzy. Niektóre brzmią całkiem podobnie jak maszt, bum, kompas, flaga. Chociaż flaga to nie zupełnie to samo. Na łódce jest bandera, po angielsku ensign. Z przodu łódka ma dziób, po angielsku bow. I nie znaczy to to samo co ptasi dziób, to jest beak. Z tyłu jest rufa, czyli stern. A sterujemy rumplem, czyli tiller, albo nawet prościej kołem, wheel. Żagiel to sail. Główny żagiel, a to logiczne, mainsail, czyli nasz grot. Po polsku to też strzała, arrowhead, jakby kto pytał. Z przodu jest headsail, fok. Antony zapamiętał to jako foka, skoro mu to pomaga. My akurat używamy obu języków na łódce. Nieraz w jednym zdaniu. Lek Mazury. That's the Isle of Wight. I don't know what you want to tell me. Jeszcze chyba, bo jeszcze jesteśmy na kolizyjnym. The wavelet. The waveczka. Więc nie obraź się, jak Antony powie ci kiedyś get the fuck out. To nie to, co myślisz. Chodzi o rozwinięcie foka. Szoty to akurat łatwo skojarzyć. Po angielsku sheet. Uwaga na wymowę. Antony skojarzył inaczej, ale niech mu będzie. Do wybierania szotów używamy kabestanu. Po angielsku winch. A do wznoszenia żagli jest V. Halyard. Sumowanie to mooring. Wiadomo. No i suma łatwo. Mooring line. Zakładana zwykle na knagę. Cleat. To tyle, co na pokładzie, po angielsku deck. Schodzimy down below, pod pokład. Przez companionway, zejściówkę. Ulubionym miejscem Antonego jest stół nawigacyjny, navigation table, z mapą, której nie wolno po angielsku nazywać map, tylko chart. Radio to radio, byle działało. Nie zapomnijmy o dzienniku pokładowym, logbook. Często używany logbook po polsku również. I o takim cudeńku, co się nazywa dividers, czyli po naszemu przenośnik. Kolejnym ulubionym miejscem Antonego jest galley, kambuz. Toaleta na łódce to kingston, po angielsku head, jak głowa, bo się mieścił w przedniej części łódki, jej głowie, tak mówią. A tu Antony drzemie na koi, po angielsku bunk. A ja mam całą kajutę, cabin. Chyba nie było go przy losowaniu. Mesa to salon, jak w westernie. Ale jak jazda bez trzymanki jest stosowanie polskich komend. Nie to. Przygotować się do zwrotu przez sztak? Ready about? Ster lewo. Helm over. A potem prawy fokasz odluz. Jest, prawy fokasz odluz. Lewy fokasz odwybieraj. Jest, lewy fokasz odwybieraj. Sternik tak trzymać. Yeah! Liho! Dlatego w sumie używamy angielskiego na łódce, bo chyba łatwiej, nie? To tyle na dzisiaj. Życzę nam stopy wody pod kilem, czyli po angielsku fair winds. Do zobaczyska. Cześć!